Bishop wa Bunyoro Kitaro Musya Jacob Batirweho yatandika mu butongoro bwa Bishop n'umukoro gwo kusima omukanisa ye yacyaro ya St Matthews ka Kitara Church of Uganda omurembo rwa Hoima kandi Bishop wa Humwire Right Reverend Nathan Chamanywa no yayibembero kubura tuba MPs bayitu mutuyambe ihanga lyaitu lireke kuba linyuyi nkasasa munahulire biro egibakozereki omanyiro bulyo obagambire ngabukabura yahe myenge inkamu yihanga ejakeha hati inkamu eyihanga ejakeha mukwenda inkamu etembe abantu bafwe yagaruka yarabara Bishop Musya obutikiza bukora by'ubushomankuzi. Let us, our leaders, mube proactive kukonyere ihanga abantu bayitu tibamanyire Tanguire tukwende sara nyingi muno sana kama Bishop Chamanywa, Bishop Jacob, Bishop Nathan. When I see that I'm going wrong, yet ni mutabani wengi. Omukugamba kwe Bishop Jacob yasima President Museveni ahabwa obushaicho byamuhire aha mukoro gwo kumujweka. Omukoro ogu gwahikaho babire ba Bishop bona bo barebereza obu abari Bishop Wilson Turumanya, Nathan Chamanywa na Samuel Kahuma Abwori n'abantu abandi. Simba nwangu kule bisingwe obubayire oburundi obulesero obusingo mu ihanga lyaitu abakulaga mahuru Sudan na Southern Sudan basuhuti bayingi tuti obutuba tusingura hamu Kibereke mbaganiza habokuba nikekiro omurorerezi waitu muhyaka tukutuku Right Reverend Jacob Batirweho abandize kimukwebembera service ali nkomurorerezi wa Bunyoro Kitara. Esente zarundanwa okurwa mu kusima oku nazo kugura amabati go kushakare kanisa gashakanwa gaba Ambrose Katoto.